Qui suis-je? Mon premier est la première voyelle de l'alphabet. Mon deuxième sert de maison aux oiseaux. Mon troisième est une couleur. Et mon quatrième a des bois sur la tête. On attend mon tour chaque année. As-tu deviné qui je suis? Partage ta réponse dans les commentaires et je te dirai si tu as raison ou pas. Bonne recherche!